city lights, eyes on the wall. Through another sleepless night, I just wanna be alone again. And I'm remembering I was a wreck when we met at the dollar store. I should have just made a run for the exit door. I was into you, but now I'm in too deep. I was over my head, but you said that I'm safer in your arms. I was over my head, so I fled to the comfort of your charms. Guess at the time you were so idealized. Now in the light of the day I realized I was into you, but now I'm in too deep. And I think that we decided that I had to get. Eccoci tutti collegati, perché alle Whitsundays i cellulari non funzionano, ma siccome qua siamo in vista di Hamilton Island, allora ci si può collegare. E Desiree sta mica leggendo le mail di lavoro, eh? Sì. I don't care if you go. I don't care if you up and walk. Siamo a Pentecost Island, ancoreremo a sud dove c'è una spiaggetta, faremo un bagno rinfrescante e poi decidiamo un po' cosa fare. Vediamo se il vento si tira su un po' perché il ghiaccio al motore non sarebbe proprio... È vero che quando giro da sud poi si mette a 30 nodi? Sì. Allora si balla. Ho visto il pesce pietra, l'astice o l'aragosta, non si sa bene cosa fosse, prenderlo. Quando ho visto le zucchine con l'aragosta, ma sì che ci sono. Cosa c'è delle zucchine? Ce l'abbiamo. Torniamo indietro, è ancora là, la sua tana. Si può provare la prossima volta. Come si prende? Uno mette dentro, uno a casa mette dentro un dito e vediamo. Se si attacca non tiri fuori. Per mangiare, ok. And now I'm telling you I may be awake, but I never really opened up my eyes. I may be awake, but I never really wanted to rise. I don't care if you go. I don't care if you go. Facciamo quest'isola? Non mi ricordo più. Up and walk away, just leave me with the wind in the dark. I don't care if you go. I don't care if you go. And now I see that it never really mattered. It's just another chapter to close. I don't care if you go. Zucchero di canna, perché abbiamo solo questo, lime a cubetti, dotarsi di un coltello che taglia primo, Mentina. ci vorrebbe un pestello che non abbiamo, E noi cosa faremo? ci ingegniamo con un cucchiaio, Ma il del winch? si schiaccia un po', si recupera il ghiaccio, rum, Insomma. ci vorrebbe quello bianco ma noi abbiamo solo questo, un po' di acqua tonica, però mi sa che sarà bello carico questo perché di rum ce n'è parecchio e si mescola. Ed è fatto? Sì, andrebbe mestolato un po' di più ma Non abbiamo tempo noi. Alla vela, al vento, al mare, al sole. Oh, finalmente abbiamo fatto la vela. Oh. Alle vedusine, alle profondi. I lit a candle, was talking all about our love, and then it fizzled out. I swear the wicked turned to smoke. I tried to light it back up myself,
but it took the hands of someone else. There were days all I dreamt was a California shore, and everywhere I looked, oh Lord, you know I wanted more. But it wasn't you, babe. Snorkeling. Even though I know that I am the lucky one to be here inside your love, and I am the lucky one, the lucky one. You lift me up so much higher than I've been before, and I'm your red wine was spilled upon a wooden floor. You got love that's slipping through the cracks. Is it something you even want it back? I don't know how you could even try to blame yourself. Babe, this love we got, oh, only a fool would try to sell. You're my kind of beautiful. Nobody does it quite like you do. So I am the lucky one to be here inside your love, and I am the lucky one. Spinaci, carotine, uova, perno cipolla fresca, pomodorino secco, tonno. Serve anche un pezzettino di formaggio. Buon appetito! Even if you kick me out, we're gonna see this through. We're gonna work it out. Even if you want me Per poi non mangiare niente. to. Lord knows you want me to. You lift me up so much higher than I've been before, and any other girl would have punched me square in the jaw. Signore, I'll be old and lonely someday. Will you be old and lonely? Sto portando all'isola di St. Thomas. Molto bello perché ancoreremo in una baia. In fondo c'è una spiaggetta e là c'è il corallo e noi ancoreremo in mezzo. Spererei che sì, non ci siano altre barche, ma non penso. Ancoraggio numero 3 di Thomas Island, di fronte a Dog Island, e ci stiamo arrivando a vela. È ora di virare, capitano? Non ancora. Quanto vogliamo andare avanti? Non vorrei adesso arrivare proprio su Nicky. Proprio su Nicky's Shoal. Quante barche sono affondate su Nicky's Shoal? Tante. Innumerevoli, troppe. Ecco, se la smette di ballare avanti e indietro facendo finta che il mare sia grosso, quando in realtà è tipo un olio. Ma non è un olio, non è morto, è così, insomma, qua, normale. Normale. Pronti a virare? Pronti? Viro! Sì, ho capito, però non vedo più io con la macchina. Eccola lì. Fanculo è data. La baia e la spiaggia di Thomas Island. Hit snooze, just 5 more minutes, please. You're such a sleepyhead, and that works for me, that works for me. Maybe we shouldn't sleep till noon, and we have things to do.
Costolette d'agnello, marinate in olio d'oliva, spezie, pepe e sale. Ready, set, stay. Ready, set, don't go away. Peperone. Stay forever, stay, stay, stay. Ready, set, stay. Ready, set, love me all day. Stay forever, stay, stay, stay. Let's stay under these cotton waves, calling to work and say, you won't go today, ain't no way. Download our favorite TV shows, rubbing nose and nose, till the sun goes down again. Under the covers, wait for me, wait for me. Ready, set, stay. Ready, set, don't go away. Ready, set, stay forever, stay, stay, stay. Ready, set, stay. Ready, set, love me all day. Stay forever, stay, stay. I'll be so warm here in your arms, so take a snapshot before life gets us back in the race. Ready, set, stay. Ready, set, don't go away. Ready, set, stay forever, stay, stay, stay. Ready, set, stay. Ready, set, love me all day. Stay forever, stay, stay, stay. Stay forever, stay, stay, stay. Stay forever, stay, stay, stay. Thanks so much.